بسم الله وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين. N baadiŋolu, n naata muruŋ ka n faamaa, n karamomaa, n na kuluulamaa baa miŋ ye a loŋ ko ate le ye n kuluu, a ye n karandi, a ye n topotoo, miŋ mu Hatab Sharif Bojang ti. N naata muruŋ ka a la kuuɲaa yitandi ali la bii duŋ niŋ ali be kacaa la miŋ na a la kuwo to, wo le mu Hatab Bojang ti, Hatab Bojang Gambia ye bantala sako Arabu jamanoo kaŋ. Jamaa baa ye miŋ loŋ a la kuwo to, wo le mu Hatab Bojang Gambia kono, walla Hatab Bojang Mauritanie, walla n si a fo ko Hatab Bojang fata fillaa la karoo la. Bari niŋ i naata Arabu jamanoo kaŋ, jamaa le mu Hatab Bojang ti, aniŋ a ye miŋ ne ke wo to, wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko jamaa baa maŋ wo le loŋ a la kuwo to. Bii duŋ, niŋ ali be foloo la miŋ na, a kono fanuta baake le, bari n be foloo la dinkiraa miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, a foloota daamiŋ to, wo le mu Madina Islamic University miŋ be jee tumoo miŋ na, a be dookuwo la nuŋ Education Department Gambia, i naata scholarship dii a la aniŋ Ustaz Muaz Ka, i taata ka taa karaŋo la Madina la karambuŋo ɲiŋ to miŋ mu Jamia al Islamia ti, wo le mu Islamic University miŋ ye a loŋ ko a be Madina. Hatab ye a la karaŋo doo ke wo to, a naata bo jee, a murunta, a sawunta ka taa Sudan, Omdurman karambuŋo to, miŋ ye a loŋ ko wo le mu jamia, university baa ti miŋ ye a loŋ ko a be jee, a ye a la karaŋ ke jee le to hani fo a jiita aniŋ certificate miŋ ye a loŋ ko a ɲoŋo soto maŋ diyaa ate siifaalu ye. Aniŋ moolu minnu benta jee, niŋ wolu doolu diyaamuta le, ko n karamomaa, n na alifaa baa miŋ i ka a fo a ye ko Muhammadul Imam Sambu Gassama, aniŋ wo benta wo university to jee le, wo ye kacaalu minnu fo n ye a la kuwo to, niŋ Ala ye n deema ɲaato, n bi naa wo doo saata la le, bari n be ɲiŋ temboo miŋ to doroŋ ka a yitandi ali la ko a taata wo university to le, anduŋ a graduate, wo le mu a karanta wo to le, a jiita, niŋ kuu mu doroŋ jurumi la, feŋ ko a tondi, pando de, sanjoo wo ye dulaalu tara sumiyaariŋ, a tara sinandiŋ ne. Baawo janniŋ Hatab be bo la Gambia faŋo jaatoo kono, a la boo Mauritanie, ko ŋa a yitandi ali la ɲaamiŋ, a lonnaamaa le bota Gambia kono ka taa daa wo daa duniyaa kono. Wo ye a tinna wo to niŋ a ye jii, a ye a la dunoo jii, londi dinkiraa wo dinkiraa to, wo mu ɲiŋ ne ti doroŋ ka laafaaroo ke feŋ na miŋ ye a loŋ ko a be a bulu le, miŋ ye a loŋ ko feŋ ɲiimaa loŋ. Hatab karanta ɲiŋ university le to, biriŋ a jiita jee, wo koolaa a naata muruŋ, ko ŋa a loŋ ɲaamiŋ a ye dookuwo ke Gambia kono, wo koolaa Hatabu biriŋ a la karaŋo ɲiŋ banta, Araaboolu naata i ɲaa tiliŋ a la, lonnaalu naata i ɲaa tiliŋ a la, kaatu i ye a je le ko nafaa le be a bala, nafaa miŋ ye a loŋ ko a warata baake le, anduŋ wo nafaa itolu lafita i ye wo soto a bala le. Bari kuu ɲiimaa kiliŋ walla ke kendeyaa kiliŋ n si wo yitandi ali la foloo foloo a la karoo la, wo le mu ɲiŋ ti, tumoo miŋ na Saudi ye a taa, a taata keebaa kiliŋ miŋ ye a loŋ ko a be marariŋ diinoo la karoo la, i ka a fo a ye ko Ibn Baz, lonnaa le mu, ate le mu Saudinkoolu la mufti ti wo waatoo, Ala maŋ kafari niŋ neema ke la a ye. Finkintee le mu a ti, bari moo toobooriŋ baa, kitaabundiŋ jamaalu fanaŋ a ye i safee. Ate ɲiŋ Ibn Baz, ate le be marariŋ diinoo kuuɲaa la aniŋ lonnaalu la kuuɲaa la Maka kono walla Saudi Arabia muumee bee kono. N si a fo ko misilime bankoo kaŋ a ye too ɲiimaa baa le soto jee, a too bota jee baake le. Bari kuwo miŋ dunta Ibn Baz niŋ Hatab Bojang teema, doo maŋ a kuwo fahamu, wo si a je ɲiŋ ɲaama ko, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a be ke la Hatab ye dooyaa le ti, bari kuwo maŋ naa ke Hatab ye dooyaa ti, wa innama a naata ke Hatab ye cikoo le ti, cikoo miŋ ye a loŋ ko Ibn Baz faŋo sonta le niŋ kuu mu a saluta Hatab ye ko tooɲaa foolaa lonnaa le mu a ti. Miŋ dunta a niŋ a teema, baawo moo wo moo be a too fo la, a be diyaamoolu ke la dulaalu to, i be a kili la ka naa londi kuwolu yitandi Arabu jamanoo kaŋ jee, Saudi Arabia daa wo daa, a be a kaŋ jee. Jawoolu minnu ye a loŋ ko wolu ye a miira ko moo koteŋ too maŋ ɲaŋ ka fo Saudi Arabia kono. Ibn Bazi maŋ ɲaŋ ka moo wo moo too moyi moo fiŋolu kono niŋ a maŋ ke itolu le ti. Wo moolu i naata makaama baalu soto nuŋ fenkoo faŋo la karoo la, politikoo la karoo la Saudi Arabia kono jee. Bari itolu la siloo maŋ ke Saudinkoolu ti, bari itolu mu Gambiyankoolu le ti. Wo moo doolu taata ka kibaaroo dii Ibn Bazi la ka a fo a ye ko a si a hakkiloo tu Hatab Bojaŋ to, kaatu Hatab Bojaŋ niŋ Shi'alu le be dookuwo la, anduŋ wolu minnu ye wo fo Ibn Bazi ye, i ye a loŋ ne ko Ibn Bazi maŋ lafi Shi'alu la, niŋ kuu mu, niŋ jawu be Ibn Bazi la duniyaa kono, jawu foloo, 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 wo le mu Shi'a ti. Anduŋ a niŋ moo te buloo dii la ɲoo la, moo miŋ ye a loŋ ko a mu Shi'a ti. Wolu ye ɲiŋ kibaaroo taa ka taa dii Ibn Bazi la ka a fo a ye ko Hatab Bojaŋ, a si a hakkiloo tu a to baake, anduŋ a si a jamfandi a la kuwolu la, a kana soŋ a ye duŋ Saudi la maakoyiri kono, Saudinkoolu kana a lamoyi, lonnaa kana a lamoyi, kaatu moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ Shi'alu le ka dookuwo. Wo ye a tinna i ye Ibn Bazi soso a kamma kende, kende, kende ke. Wo fanaŋ be siiriŋ, a la muroo daadiyaa be siiriŋ, a be Hatab batoo kaŋ. Ala la maakoyiroo kaŋ, Hatab Bojaŋ be duŋ na jee waatoo miŋ na, aniŋ miŋ dunta ɲoo la Ibn Bazi la dulaa to wo waatoo la, Muhammad Lamin Bojaŋ, Ala maŋ kafari neema ke la a ye, Birikamankoo. Kabiriŋ tumoo miŋ na Hatab dunta, a ko, "Salaamu aleykum," a ye kontondiroo ke doo, i ye kontondiroo murundi a kaŋ daameŋ to, wo waatoo le Ibn Bazi ko a ye ko, Hatab Bojaŋ, ŋa a moyi ko i niŋ kaafiroolu le ka taa, i niŋ kiilaa jawoolu le ka taa, i niŋ, a ye kuwolu fo, a ye kuwolu fo, kuwolu fo, minnu ye a loŋ ko i warata, moo bee be silariŋ, i ɲaa be malariŋ, i be deeriŋ. I be a lamoyi la. Kabiriŋ Ibn Bazi ye a la kamfaa dinkiraa yitandi, ka a yitandi Hatab la ko, i niŋ ntolu te ke la noo kuu kiliŋ ti, i niŋ i te dookuu ke la noo ɲiŋ kamma, i niŋ Shi'alu le ka taa. Kabiriŋ a ye a la kuwo bee fo fo ka baŋ, Bojaŋ Sankaraŋ ko, lonnaa la lonnaa, tooɲaa foolaa la tooɲaa foolaa, ko ŋa a loŋ a la ɲiŋ fatiyaa niŋ a la ɲiŋ tooɲaa foo, wo le ye a tinna hani Gambiya faŋo ye a soroŋ jee nuŋ, ko m bi naa a fo la ɲaamiŋ, ko m bi naa a yitandi la ɲaamiŋ. Kabiriŋ a Ibn Bazi lakoyita diyaamoo la, a ko Ibn Bazi ye ko, Irani taa Shi'alu la karoo la, fo nte ka taa Shi'alu yaa, walla n ka taa Iran, walla n na maakaŋo be ɲaa wo ɲaa Shi'alu la karoo la, Ibn Bazi ye a loŋ ɲaadii le? A ko a ye ko i ye a fo n ye le. A ko a ye ko bari, i ye nte malundi le, anduŋ i ye i la makaamoo jiijaa n faŋo ɲaa koto le. Muŋ ne ye a tinna i ye n malundi? Kaatu foloo foloo ŋa i muta lonnaa le ti. Duniyaa bee be seedeyaariŋ ko i mu lonnaa le ti. Moo bee be i faŋ majiiree jaŋ ko i mu lonnaa le ti. Londoo miŋ be i bulu, londoo kuntiyo, wo mu londoo ɲaatonkoo miŋ be i bulu, a buŋa baa, boroma baa miŋ be i bulu, wo le mu Alkuraanoo ti. A ko a ye ko Ibn Baz, fo wo Alkuraanoo maŋ a fo i ye ko, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu"? Wo ko a ye haa, Alkuraanoo ye wo le fo. A ko a ye, i ye a ke le baa? "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Niŋ faasikoo niŋ kibaaroo naata i kaŋ, i ɲanta le i ye kuwo forolondi. Fo i ye forolondoo ke le baa? Ibn Bazi ko a ye ko hani m maŋ a ke. Silaŋ jamaa le ye a fo i ye duŋ? Haa, kibaaroo loŋ miŋ siita n na jaŋ tentiŋ doroŋ. A ko a ye bari silaŋ niŋ kibaaroo siita i la, ite mu diina lonnaa le ti, i mu diina ɲaatonkoo le ti, Ala la kuwo i be wo le foloo miira la. "In ja'akum fasiqun binaba'in", niŋ faasikoo niŋ kibaaroo naata i kaŋ, "fatabayyanu", i si a forolondi, "an tusibu qawman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Ali la jaahiliyaa kaŋ, ali si moolu muta, ali ye kuu laa i kaŋ, kuwo miŋ ye a loŋ ko niŋ ali naata a loŋ ko ali ye miŋ ke a maŋ beŋ, ali si naa nimisa a kaŋ. Ibn Bazi be a lamoyi la, kabiriŋ a lakoyita, a ko Ibn Bazi ye ko, ŋa n kali Mansoo la miŋ ye a loŋ ko ate le ye kiilaa ɲiimaa kii n kaŋ. Ŋa n kali Mansoo la miŋ ye a loŋ ko ate le ye Alkuraanoo jindi, wo Alkuraanoo a naata a sabatindi nte faŋo jaatoo, n na dooyaa muumee bee ka a sabatindi n kuŋ kono, ko m mu Alkuraana haafijoo le ti. Ŋa n kali a kaŋ, n nene maŋ siŋo loo Iran. N na paasipooroo fele baŋ, a dii la moolu la minnu ye a je baŋ, i ye a jiibee fo Iran tampoo be n na paasipooroo bala le baŋ. N nene maŋ siŋo loo jee, m maŋ a loŋ, n nene maŋ taa jee le muumee. Wo dinkiraa to, i ka ɲiŋ ne fo ko musibatu qawmin inda qawmin fawaidu. Moo doolu la masiiboo ka ke doolu yaa kuu kendoo le ti. Kabiriŋ Hatabi ye ɲiŋ kumoo fo, lonnaa bee be siiriŋ, Ibn Bazi kuŋo be jimiriŋ, a lakoyita miŋ na, a ye Hatabi boloo seyi. A ko a ye continuer, wa luŋ ne niŋ kuu mu, Hatabu la, a la makaamoo la waroo, a la beteyaa, aniŋ a la kekendeyaa, a yitandita moo muumee bee la wo lonnaalu kono jee. A taa bii naata a taa wo le ɲaama, ka a dundi moolu kono minnu ye a loŋ ko i laata i la ko i si diinoo betemaa dii noo moolu la le. Ka a dundi moolu kono minnu ye a loŋ ko itolu laata ko wolu le si Ala yitandi noo yitandi ɲaa miŋ ye a loŋ ko a ye Ala tallaa duɲa kiilaa ɲiimaa la sila ɲiimaa kaŋ. Woto, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ kuwolu kalamuta Hatab la kuwo to, wo moolu, n te wolu jalayi la. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kumoo loŋ Hatab la kuwo to, i ye i dee a fee, i buka a yitandi moolu la. I kana muru, i kana moo doolu cika ka wolu la kuwolu warandi, ka i tambindi Hatab la. Wo moolu duŋ naata soŋ Hatab la Hatabiyaa la. I sonta a la londoo la. Woto m maŋ a miira ɲiŋ moolu minnu ka Hatab la kuwo nuu, i mu Hatab la taaliboolu ti. Niŋ i ye a tara Hatab la taaliboolu le mu, woto i maŋ loo taalibeyaa ɲaa to i karamoo ye. Kaatu moo miŋ ye a loŋ ko i karamoo, i ye faniyaa baa laa a kaŋ, i ye kutumafiŋ baa laa a kaŋ, miŋ ye kutumafiŋo laa a kaŋ waaluŋ, miŋ ye a fo a ye, i ye kutumafiŋo laa a kaŋ moo miŋ na karoo la, wo moo waaluŋ, wo mu duniyaa kono lonnaa baa le ti, moo bee be sujudiriŋ a ye. Hatab naata loo ka ɲiŋ kumoo taa ka a yitandi wo la kenebaa to ko a be miŋ fo kaŋ a ye, a mu faasikiyaa niŋ jaahiliyaa le ti, baawo Alkuraanoo ko le ko, إن جاءكم فاسق بنبإ, anduŋ a maŋ wo ke. Woto ما أصدق من حطاب. Moo ti jee miŋ na tooɲaayaa loota ko Hatab taa be ɲaamiŋ. Woto Hatab la kuwo maŋ ɲaŋ ka dee, a ɲanta le moolu ye a kalamuta. I ye miŋ loŋ a la kuwo to, a fo. Hatab maŋ kuu ke miŋ si a tinna n ɲanta a la kuwo dendi la, bari n ɲanta a la kuwo yitandi la le. Ntolu be siiriŋ Hatab wuluuta saatee miŋ to, moolu ye naa minnu ye a loŋ ko i maŋ ke feŋ wo feŋ ne ti, niŋ i ye a tara i be i niŋ Hatab tembe la, ŋa wolu cika, ŋa bula i noo kaŋ, ŋa bori i noo kaŋ, ŋa i la kuwolu warandi, a ye a tara wolu duŋ i maŋ ke feŋ ne ti, hani Hatab si noo i te loo la noo a kaŋ. Almuhim, Hatab naata a taa ɲiŋ ne ɲaama, ka a dundi moolu kono minnu si diinoo yitandi moolu la. Mansa Tallaa la maakoyiroo kaŋ, Hatab maŋ naa ke moo ti miŋ si moolu malundi. A maŋ naa ke moo ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye dookuwo miŋ dii a la, wo moolu i si naa niikuyaa soto a la karoo la. Hijji tumoo la, n be taa kaŋ Jidda, ŋa Hatab kaŋo moyi radio kono. N ko n fayi ɲiŋ duŋ, fo n be siiboolu la baa, fo miŋ ne be keriŋ n maŋ a loŋ, baawo a be diyaamoo ke kaŋ Araabu kaŋo la, n be a moyoo kaŋ radio kono. Fo n be siiboolu la baa, fo miŋ ne be keriŋ, kaatu ŋa a loŋ ko ate le mu. Hatab hani a tootoota, n ka a loŋ ko Hatab le mu ɲiŋ ti. Ŋa a loŋ ko ate le ka diyaamu. Bari fo radio faŋo jaatoo loŋ baa, fo teepoo loŋ baa, fo kasetoo loŋ baa? Bari n tampita daa wo daa la, n be kumoo moyi la, ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu radio le ti. N taata miŋ na, ŋa a tara radio miŋ ye a parendi puru ɲiŋ kamma ka moolu fahamundi, duniyaa Mansa Tallaa la luntaŋolu minnu ka naa Jidda, ka naa Maka ɲiŋ kamma ka taa hijoo la, wo luntaŋolu ka i fahamundi hijoo, miŋ ne mu hijoo ti, aniŋ i ɲanta Ala batu la ɲaadii le. Programoo ɲiŋ ka a ke niŋ Araabu kaŋo la radio to, n faŋo be siiriŋ n be a lamoyoo kaŋ. Kabiriŋ n taata i la radio to, ŋa a tara a ye fenkoo, earphone ke a tuloo to, a be diyaamoo la. N siita ŋa a batu fo a lakureta. A naata funti miŋ na, niŋ i ye a tara nuŋ a daata moo ye, i ye sujudu moo ye, ko i ka sujudu Ala ye ɲaamiŋ, wallahi, n pareeta ka sujudu Hatab ye wo dinkiraa to. Bari kabiriŋ ŋa ɲoo je, aniŋ a lafita tariyaa la kanaŋ kaŋ niŋ boroo taata ŋa a muta, n be kumboo la. A ko n ye ko, muŋ ne be jaŋ ne, ŋa kibaaroo moyi ko i naata jaŋ ne, n ko a ye ko haa, n be jaŋ ne kabiriŋ ɲiŋ tili kandoo kono, n ka naa dookuwo la jaŋ. Bari a tara moolu minnu be looriŋ a daa la, wolu be korontoriŋ faŋo puru nte niŋ a ye bo ɲoo daa la. So a naata, a ye n na kuwo yitandi doo la miŋ be a daa, ka a fo a ye ko ɲiŋ mu n faŋo la n dimmaa le ti, ɲiŋ mu n na taaliboo le ti, nte le ye a kuluu, nte le ye a karandi, a be karaŋo la Misira. Wo lonnaalu kono minnu bi jee, doo bi jee ka a fo a ye ko Mustafa, wolu be marariŋ radio programoo la, Cairo Radio, minnu ka Hausa kaŋo fo, aniŋ ɲiŋ fenkoo Suruwaa kaŋo, ɲiŋ programoolu minnu ka i tiliŋ West Africa maafaŋo la, ate le be marariŋ wo la, Doctor Mustapha. Hatta wo dinkiraa to, minnu be a daa la, feŋ moo ti jee miŋ mu jaahiloo ti. Bari Ala ye a loŋ, kiliŋ te i kono miŋ ka a fo a ye ko Hatab, i bee ka a fo a ye le ko Doctor Hatab. Doctor Hatab. I bee ka wo too le fo a ye, Doctor Hatab. Kaatu a niŋ wo moolu miŋ bee be ɲoo kaŋ, moo ti jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke doctor ti. Ate niŋ wo groupoo miŋ bee ka taa, wo kafoo miŋ bee ka taa, moo ti jee miŋ maŋ ke doctor ti. Bari a be kafoo ɲiŋ muumee bee ɲaato, a la londoo la, a la makaamoo la, a la kendeyaa la, a la soobeeyaa la, wo ye a tinna feŋ ti jee i se miŋ fo noo a ye niŋ a maŋ ke Doctor Hatab le ti. Ɲiŋ ne mu Hatab la loodulaa doo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le a ye a yitandi, anduŋ moolu ɲanta a loŋ na le fanaŋ. Bari ɲiŋ ye kuu le saabu Hatab la karoo la, moo doolu la, moolu minnu ye a loŋ ko i mu a jawoo ti, minnu taata a niŋ Ibn Baz bula ɲoo la. Wo moolu makaama baa le be i bulu wo waatoo mansakundaa la karoo la, wo waatoo mansakundaa la karoo la Gambia makaama baa le be itolu bulu jee. Wo makaamoo, ko Araaboolu ka miŋ fo doroŋ, wo makaamoo ye a taa le, الظالم عمره ما يرحم مظلومه. Tooɲeerilaa, a nene buka balafaa moo ye a ye miŋ tooɲee. I ye la wo makaamoo taa le, i ye tooɲeeroo bulandi a noo kaŋ, wo Araabu jamanoo kaŋ jee, kabiriŋ i maŋ kuu noo noo a la wo to, i naata a tiliŋ naŋ ka naa Gambia kono. Bari Hatab, ɲiŋ ne mu a la loodulaa domandiŋ dindimmaa doo ti miŋ ye a loŋ ko Saudi Arabia, hiji waatoo, walla janniŋ hiji waatoo ka sii faŋo, a niŋ i la dookuwo doo be ɲaamiŋ. Kuwolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu le jiinaa ɲiŋ programme dookuwo la, Hatab Bojang, a la taroo Araabu jamanoo kaŋ, ɲiŋ tumoo la, Saudi Arabia, aniŋ a la Misira naa, aniŋ Sheikh Azharoo la ɲoo jee, a keta ɲaadii le, wo le bi naa ke la n na kacaa ti, niŋ Ala sonta n na programme naalaa la, ate Hatab la kuwo to. Aniŋ Sheikh Azharoo la ɲoo jee, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko wo dinkiraa fo niŋ a keta miŋ ɲaa la, kaatu waaloŋ, nte faŋo le be a ɲaa, nte faŋo le be a noo kaŋ, ka a la fenkoo muta a ye, ka a samba daa wo daa a ɲanta taa la jee. Wo kuwo keta ɲaamiŋ, a maŋ daŋ Sheikh Azharoo dammaa la, bari Jamia Duwal Arabi, Arab League, i la fenkoo, Docteur Hijazi wolu la karoo la, miŋ wo miŋ keta jee, niŋ Ala sonta, n be Hatab la loodulaa yitandi la ali la wo to le. Alamaa laajaŋo sooneeyaa la a ye, anduŋ a la wo maariŋ koolaalu minnu bota a la, i muumee bee ye tambi ate Hatab faŋo la. A dammaa, a faŋo koolaa nte de, bari a la siloo muumee bee, baa la karoo la, faa la karoo la, i muumee bee, a la wo maariŋ, Alamaa ye i muumee bee mala la, ko ate Hatab faŋo jaatoo mala, walla ye tambi Hatab la. Ɲiŋ ne mu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.